Matutina 2015 para Turdama y Caballero, pero ten un Dios den cielo, den el voz de Nairalin Felicia. Feliz viernes, pavo. Me te siento que Dios está llamando a su pueblo hoy para proclamar un ayuno y oración. Va a escuchar lo que Dios te indica a nos. Hoy nos está ya viernes 15 de mayo 2015, bonita fecha. Y hoy el título de nuestro devocional está Sopla y trompeta na Zion. Láganos comenzar con palabra de oración. Tata de amor, nós temos que nós te agradecemos, Senhor, pela oportunidade e bendição que pode dar a nós, para nós por vir junto para estudar a boa palavra. Papai conosco a mente, Senhor. Laga nos escucha por voz. Em nome de Jesus. Amém. Nos versículo de meditação da guarda amanhã, em book de Joel 2, versículo 15 até 17. Sopla trompeta na Sion. Apartar dia de unamento. Proclamar uma assembleia solene, reunir o pueblo, santificar a congregação, reunir o anciano, reunir o mucha e ayunan kutana pecho. Laga o sacerdote e servidor de Senhor llora entre a veranda e o altar, e laga visa sparbo pueblo, o Senhor. Diture profeta que llama Israel na arrependimento, Joel ta es com Ahaziel com mais paixão, com lenguaje superior, ela pide ao pueblo para topar em reunião santo, na sonido de trompeta e para uma hora de remordimento, viste panha de saco, hacia coração triste, convertir na Senhor e com o sacerdote pide para perdão divino. Kiko tabata é motivo de chamada na rededicação com a toca coração, não? É motivo para o anúncio aqui tabata triple e promete plaga de dalacoche, seguir para segura prolongar com a destruir toda comida de economia, haciendo o recurso de sobrevivência de pueblo desaparecer hasta e vinha e zeta e arinha para ofrenda ng hidramamento de templo. E de dos, e da cochina, mescos com cabay de guerra e segura maneira e candela que destruir turcos, tabata prelúdio simbólico de seguinte invasão de Caldeo. E de tres, e desastre e tabata tipo de sombra de dia de Senhor. Palavra de Deus te avisa-nos em Joel 1, versículo 15 e Joel 2, versículo 11. Ai dia, para sobra, o dia do Senhor está cerca, e ele vini for de Todo-Poderoso. O dia do Senhor de verdade está grande e mais temível, e quem por soporte? Donando o lenguaje unificação escatológico, Joel a indicar que da cochina tabata mensajero divino de terror na caminda. A autora senhora Elena G. White tabisa de book de eventos de los últimos días, página 245, e tabisa que o profeta Joel ta descrevi o estado de terra durante a de 4 plagas, diz promete que é segunda vinda de Senhor. En realidade, picana específico no te guardo apuntado en el pueblo, manera otro profeta nan ta hace, pa sobra lo que ta e intención aquí nan ta, pa motivar el pueblo, pa aparecer delante de Dios, cada de acuerdo con nan necesidad, con humildad y arrepentimiento, y en ese sentido aquí, Joel da dona mensaje na el pueblo for de Dios de todo tiempo, cuanto más na esnan de nós que ta viva na templo de dia de Senhor. Joel, profeta de Pentecost, for de vida na trempan e lat, pero não tem nenhuma chamada sem promessa. E bendição anunciar para Joel, riba reação para reavivamento de 3, prosperidade material e espiritual, e grande derramamento de Espírito Santo e justificação de Deus, su pueblo, en el juicio
di nación en el valle de Josafat. Mi querida dama y mi querido caballero, sin tardanza, láganos sigue el ordo de el profeta, supla trompet, nación, láganos reza. Tata Santo Dios de amor, mas a poco via nos aparta un día para ayunar, llorar, reza y consagrar nos corazón nabo. Laga con nos por seguir ordo awe, sabiendo que el día grande está cerca. Da nuestra oración en el nombre de Jesús. Amén. Me quiero desear un dulce día y da tiempo awe para supla trompet, para ayunar, reza y busca la cara de Dios. Te mañana Dios su poder. Matutina 2015 para Turdama y Caballero, pero ten un Dios den cielo, den voz de Nairalin Felicia.